Sí. Cambio de ¿vale? ¡Bien, corrió! Ahora pisa, que me he equivocado. Eso fue la roja y es la amarilla, vale. Culpa mía, perdón. ¡Gaby, ya! ¡Gaby, vamos, Gaby! ¡Gaby, vamos, Gaby! Ahora, la próxima vez que me da tiempo muerto y arreglar la cosa, ¿vale? Gracias.
hielo, ponerle hielo ya dentro. ¿Vale? La camiseta es un peso. Dame el agua, solo lo viste. Y tú escúchame, yo creo que va a tener que hacer una cosa que tú vas a coger un mes, que no te puedo hablar, que te han dado la sola de manera, que vas a hacer. Pero para ahora sin todo, para ahora más. Venga, vamos. Chaval, cuando me dice, venga, engancha y digo, ¿está mareado algo? Adiós, no habrá echado media ni nada de eso, ¿no? Adiós. Corre conmigo, corre. Yo no lo sabe, el tomba está escuchado. ¡Vete al segundo, Arturo! Ya trabajamos, ¿Te duele mucho todavía? Igual. Ahora mismo. Si tú ves que te va a doler un poquito a poco. ¡Sigue!